Ke haber, haverim, vengash en buena ora a Ladino 21, el kantoniko de kuentos, refranes i de vez en kuando kantikas en muestra lengua sefaradi. Si vos akodrash, avlimos en otrunos videos sovre el proyekto Ladino 21. Kualo es Ladino 21, de ke se fraguo Ladino 21 i para ke sirve. En el alkavo video avlimos de komo funksiona Ladino 21. I dishimos ke ay todo un mabul de djeneros, kuentos de Djoha, entrevistas, kantikas i mizmo teatro sefaradi. I komo vos avli, vamos a ver agora una ovra de teatro en la Universidad Pablo de Olavide en Sevilla, Espanya, ke se yama No me kero kazar. Sentiremos. Anyo, i ainda no pensas de kazar? Kazar es una mentalidad feroz. Un joven komo mi, onde mis resursas son muy limitadas, seria una lokura de pasar por la memoria el vierbo kazar. Por tanto, es el dever de la vida. Un ombre sin kazar es un ombre seko. Mas vale ser seko en la vida i no en el mantenimiento. Mon cher, te iras de la dot. Ma, la dota no es para mi, ma para eya. En un avenir seguro, yo no me desidiria a kazar. I si este avenir no te vino? Yo vo a esperar mizmo asta la otra venida. Ideas vanas. No, mi kerido, mi opinion es firme. Si so prove, no devo kazarme, porke vo sufrir. I si so riko, no devo kazarme, porke es pekado kazarme kon una mujer kuando yo puedo alkansar munchas. Este es el sintom de la vida moderna. Komo podesh ver, este teatro sefaradi es muy shakaye. Despues tenemos videos ande eksplikamos komo ambezarse mijor la lengua. Por enshemplo, en uno de estos videos eksplikamos komo ambezarse vierbos en meldando el jurnal El Amaneser. I en otruno video vos deshamos saver komo enrejistrarse en un kurso de ladino para avlantes de espanyol, ke yo propio fragui en la pajina memrise.com i ke intituli Ambezandomos muestra lengua, komo podesh ver en el ekran. Podesh topar el video kon la eksplikasyon kompleta en Ladino 21. En fin, podesh sentir mis konferensias akademikas, las kualas ize ay dos anyos i ay un anyo en UCLA, Universidad de Kalifornia, Los Angeles, ande avlo sovre el rolo del djudeo-espanyol en la Espanya kontemporana, la primera vez, i konsernando la RAE i la Akademia del Djudeo-Espanyol el alkavo anyo. I ayi dishe lo mizmo ke ya eskrivi en un artikolo para El Amaneser. Kreo ke no me manka nada mas por dizir. Mersi muncho. Esperamos ke vuestra vijita a Ladino 21 tenga munchas i muy ermozas ermanas, i kedash invitados tambien para partisipar kon videos propios, kon entrevistas, kantikas, konferensias i kuentos de todo modo en ladino. Todas estas kontribusiones son bienvenidas en Ladino 21 i esto seguro ke ansina, avagar avagar, vamos a reushir, en fin, a prezervar i adelantar muestra lengua endjuntos. Porke, komo dize Moshe Shaul en Erets Israel, "Kien no kree en los mirakulos no es realista." I yo digo, en Ladino 21 tambien no. Sanos i saludozos ke me kedesh todos.